Ишәыдысныҳәалар сҭахуп Жәларбжьаратәи аԥсуа бызшәа амш. Ҳа ҳзы ныҳәа дууп, ижәдыруеит, абри амш иадҳәалан имҩаԥаҳгахьеит хынтә аонлайн-диктант. Сынтәагьы иалахәын афбатәи, абыжьбатәи аклассқәа рҵаҩцәа. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аԥсуа бызшәа дзырҵо арҵаҩцәа. Урҭгьы раԥхьа инаргыланы ирыдысныҳәалоит, абызшәа шәырҿиоит, абызшәа дшәырҵоит ҳара ҳхәыҷқәа, ҳауаажәлар, шәара шәыбзоураны ҳбызшәагьы аԥеиԥш амоуп. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аҭаацәа, зхәыҷқәа ашкол ахь иназго абызшәа дырны, уигьы ҳа ҳзы даара ицхыраара дууп. Насгьы аҭагылазаашьа схы иархәаны иахьатәи амш убыс еиқәшәеит, аҵара министрраҿы кыр шықәса аус зуо аспециалистцәа ҳамоуп, ашәҟәқәа ҭзыжьуа. Иахьа зымшира ыҟоу Аида Допуа, Зарина Саманџьиа, рымшира рыдысныҳәалоит. Абри амчыбжь иалагӡаны амҽыша аҽны ҳгәы иҭоуп аонлайн-диктант аҿы ибзианы зхы аазырԥшыз ахәыҷқәа еизаҳгоит етнопарк Аԥсны ахьыҟоу убра ашҭаҿы. Уа иазгәаҳҭоит рхаҭа ныҳәатә программа, 77-ҩык рҟынӡа иҳамоуп ибзиаӡаны изҩыз рхаҭа диктант. Бызшәа арҿиаразы, иаҳҳәап, ҵыԥх инаркны ҳара ҳус изку ақьаадқәа ԥсышәала еиқәҳаршәоит. Адҵоума, шәҟәума, ԥҟанҵоума, иарбанзаалакгьы ҳара ҳҟынтә ицо иаауа ашәҟәқәа ԥсышәала еиқәҳаршәоит. Уигьы абызшәа арҿиоит, уигьы абызшәа ԥхьаҟа иаауеит ҳәа сгәы иаанагоит, уи азы убри аус са садгылоит, сахаҵгылоит. Анмеис, иаҳҳәап, уажә сынтәа ҿыц иҭҳажьуа ашәҟәқәа, иаҳҳәап, аусуратә тетрадь «Ҳазну адунеи» ахԥатәи акласс азы ҿыц иҭҳажьуеит. Нас актәи акласс азы аусуратә тетрадь аԥсуа литературазы, аҩбатәи акласс азы ҳазыԥшуп, уажәы ари амчыбжь иалагӡаны иаҳзаауеит атипографиа аҟынтәи арҵага шәҟәы, ҿыц иҭыжьу, ҿыц еиқәыршәу, аметодика ҿыц ала, Ада Алықьса-иԥҳа Кәарҷелиа авторс дамоуп. Насгьы аԥсуа бызшәа ажәабатәи, 11-тәи классқәа рзы ҿыц иҭҳажьуеит арҵага шәҟәы. Уигьы сынтәа ижәбап, ишәҳарбап, апрезентациа иазаҳуп. Ҳсоциалтә даҟьақәа рҿы есыҽны ҳара ҳпресс-маҵзура имҩаԥыргоит еиуеиԥшым арубрикақәа, адырраҭарақәа. Иаҳҳәап, уажәы иаԥшьаҳгеит адырраҭара «Издыруазар сҭахуп», абызшәа иадҳәалоуп, абызшәа азҵаарақәа, иаҳҳәап, абарҭ ажәақәа ҳара есыҽны ҳхы иҳархәо, иаанаго, иабантәи иаауеи, ҵакыс иамоуи, ма ажәаԥҟақәа хазы арубрика ҳамоуп. Иара ахаҭа информациа ҵас зегь ԥсышәала иҳашьҭуеит, урысшәалагьы еиҭаго ҳамоуп. Уи сгәы иаанагоит иахьатәи аамҭазы иашьашәала азнеишьоуп. Ҳара усгьы ижәдыруеит, ахәыҷы иоума, аду иоума, аинтернет ҳҭоуп, ԥсышәала аинформациа ҳмоур, ҳбызшәагьы ҿиаӡом. Абызшәа арҵараҿы аметодика, иаҳҳәап, уажәы уаанӡагьы ҳалацәажәахьан, ахәыҷбаҳча инаркны ашкол аҟынӡа иара ахаҭа азнеишьа аметод ҿыцқәа. Уи ҳадгылоит, уажәы, иаҳҳәап, ҿырԥшыгас изгоит Баграт Шьынқәба ихьӡ зху афонд иҭнажьыз ашәҟәы, убри ҳаспециалистцәагьы иахәаԥшхьеит, даараӡа иргәаԥхеит, акәхшара ду ақәдыргылеит. Шьҭа ашколқәагьы ахәыҷбаҳчақәа рхы идырхәартә еиԥш алшара рымоуп. Иара ахаҭа аҭыжьра ду наҟало, зегьы ироуртә еиԥш ҟалар ҳҭахуп. Аусуратә гәыԥ еиҿаҳкааит, иаҳҳәап, абызшәа здыруа, иҩаӡара еиликаарц иҭахызар, атест дахысыртә еиԥш аҭагылазаашьа иаҳҭоит. Убри атест унахысуа ашьҭахь иубоит актәи, аҩбатәи, ахԥатәи аҩаӡара иумоу. Уажәы ҳара ҳгәы иҭоу зынӡаскгьы ибзиаӡаны иҟалап, фҩаӡарак ҳауртә еиԥш. Жәларбжьаратәи система убыс ишьақәгылоуп, фҩаӡарак, англыз бызшәоума, француз бызшәоума, немец бызшәоума аниуҵо, убра фҩаӡарак амоуп. Ҳаргьы убыс ҳазнеир ҳҭахуп, иара ахаҭа аметодика аиқәыршәара иаҿуп ҳаспециалистцәа, атест раԥхьатәи авариантқәа здырбахьеит. Убри лҵшәа бзиа иуроуп. Ҳмилаҭ милаҭ ахәыцшьа, ахдырра ҳарԥшыроуп, бызшәа ԥеиԥш аиурц азы. Иаҳҳәап, уажәы телехәаԥшра ҳгозар, ма аилатәарақәа ҳгозар, иахьынӡазалшо ԥсышәала имҩаԥаҳгалароуп. Убысҟаноуп аҳәынҭқарра ахаҿра анаҳбо, ишаԥсуа ҳәынҭқарроу, ишаԥсуа милаҭу. Убри раԥхьаӡа игылазароуп, иарбанзаалакгьы еилатәароума, ҳәынҭқаррақәа ртә аусбарҭақәа рҿоума. Сгәы иаанагоит, ԥсышәала имҩаԥгалатәуп. Убра апроблемақәа цәырҵуеит, уи ижәдыруеит, акыр шықәса ҳалацәажәоит, убри аӡбара аҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит.